pour laquelle. E hau aʻe iāʻu ʻia haere. Seigneur nous dit que repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Et la repentance est nécessaire. Le grand pardon. Te faʻaoreraʻa hara rahi. Vous le trouverez aux pieds de Jésus. I roto i tō mātou oraraʻa, tāua e ʻite ra, tā mātou faʻatura ʻohipa, terā nā mua ra, tāviniraʻa i te rātio nō te faʻaoraraʻa hoʻi, nō te ʻimiraʻa terā ʻoia tāpae terā maʻi ture. On peut aussi dire, le pompier, c'est pas si donner ça à tout le monde. Si je suis pompier, c'est celui qui a voulu que je sois pompier, ainsi que mes collègues ici présents. Voilà. Et bien sûr, c'est pour justement atteindre l'objectif sur l'activité de pompier. ʻO mātou ʻaroʻa i tō mātou ʻutuāfare, tē faʻaoti nei hoʻi mātou i tō mātou pureraʻa nā mua roa. E hau tō mātou tāfifi i terā mau fifi, e teiaha, faʻaoti atoʻa hoʻi mātou i tō mātou pureraʻa, e ani hoʻi mātou i te Atua e tauturu mai mātou. Nāna e tauturu mai mātou i tā mātou roʻeraʻa ʻohipa. Nō te mea te ora, ʻaita atoʻa ia mātou. E riro noa mātou e ʻimiraʻa i terā ʻoe a te ora ra, tei iāna ra ïa. E reira. Tē vai ra hoʻi, tē vai ra hoʻi, tē vai ra hoʻi terā ʻoe mau mea, ʻo taʻero, e rave ana atu ia rātou. Sa hoʻi hoʻi, nō te maitaʻiraʻa noa. Tē vai ra hoʻi e te pae. E parau teiaha atoʻa tā mātou e faʻaroʻo, e haʻaroʻo mai ra mātou i terā mau tuhaʻa ʻohipa. Tā mātou e haʻaroʻo mai paʻi ïa. E faʻaroʻo ra mātou i tō mātou rātio i roto i te puta, pāpaʻi pū. I reira i tō mātou ʻohipa. Mea tē vai ra hoʻi tātou tē faʻatura nei. Terā mai. Sinon, la chance que nous avons, Tahaa, c'est petit. Ce qui veut dire, Traotia, Traotia, tout le monde se connaisse. Et à force aussi, qu'on appelle ça, qu'on se voit, hein, peut-être de loin, même de près. Et la chance que nous avons aussi, parce que si on a comparé avec nos confrères qui sont à Tahiti, l'ambiance est différente, la façon de vivre est différente par rapport à ici. Bon, par rapport à la foi, elle a toute la place dans ses métiers, surtout le métier de sapeur-pompier, où, voilà, elle est mise à l'épreuve tous les jours, avant, pendant et après. Voilà. C'est une autre chose d'avoir la foi. Et ça se travaille, c'est ce qu'on travaille tous les jours. Après, voilà, nous sommes, enfin, je suis croyant. Et il y en a qui ne sont pas peut-être croyants, mais voilà, c'est un nūnaʻa, hein, c'est un peuple croyant aussi, le Polynésien, hein. Et voilà, je pense que partout c'est comme ça. Mais voilà, pour être pompier, la foi, elle est importante. E veʻaveʻa roa. E? Tā ʻoe tuhaʻa e roa paʻi ʻoe. E ʻua ʻite nei ʻoe hōʻē ā. E rue, e rue paʻi te tino. E rue paʻi te tā mātou tuhaʻa. Mea, e te reira ʻoe hōʻē paʻi. E faʻaroʻo mai ʻoe. E riro paʻi ïa, māuiui roa. E riro tō mātou i reira taime tāmarū ra te ʻutuāfare, ʻati i roto i terā mau taime nō te mea, te ʻutuāfare ʻati, topa mai te hōʻē ʻati. E ʻere te mea ʻōhie, tāʻu parau. E ora, nā mātou e ʻimi terā ʻoe, tāʻu parau ia rātou e vaiiho atu paʻi tō rātou ʻutuāfare. E nā reira paʻi te reira tā mātou e ora nei i ʻō nei ïa. Mea i ʻō nei, mea tāfifi i te mau mea nō terā mau ʻati ʻō ïa. Nō te parau nō te taote. Tae noa terā mau mahana e hepetoma, mea fifi. E ora nā mātou e ʻimi terā ʻoe tāʻu parau, ʻaita e taote i ʻō i te taime. ʻImi mātou i tāvana, tae noa atu tāvana ʻoire, nō terā mataʻeinaʻa e paraparau te ʻutuāfare. E nā reira i te reira i ʻō nei, ā. Te mea haʻapata paʻi, ʻua pohe atu te taʻata, e roero paʻi haʻapaʻo, terā roa, ā? E roero paʻi mātou ia nō tā ʻoe o tō, ʻaita rā tō roto i te ʻohipa, terā mau tuhaʻa. Tā mātou e pohe nei paʻi te taʻata, e vaiiho paʻi mātou. Pātea mai mātou, ʻaita atu i tuhaʻa tāvana. Te tora terā manaʻo aroha, i ʻō ia mātou. Tauturu paʻi, terā. En tout cas, pour nous, même quand il s'agit d'un accident, hein, on pense toujours, j'espère que c'est pas grave. Et si ça arrive, effectivement, ça, par exemple, une victime succombe lors de l'accident ou d'un accident, c'est toujours triste, malheureux. Parce que c'est une vie, hein, qui vient de s'éteindre. Et parfois, on s'y met aussi à la place de la famille, en sachant comme quoi il y a des malades, il y a tout. E terā noa e terā, tā mātou nehenehe noa, tā mātou horo, terā mai ia. ʻOia, i te reira paʻi, mea hōʻē, tē vai ra hoʻi te mea ʻakitokitoraʻa te manaʻo, ē? I terā hoʻi hōʻē tāpura ʻohipa, mea mātou i te muru ra, i te tō te manaʻo. Tae noa ra te hopeʻa, tē vai ra hoʻi terā hōʻē i te mātou. Te reira, nō reira te pū i vai noa nō te mea 21 matahiti te pū. ʻO Tahaʻa, pū mana, pū pī Tahaʻa. E kī ra e matahiti 1999. E tae roa mai te mahana. Nō reira, ʻaita. E tūʻatiʻati roa mātou i te reira mau pae. Te manaʻo mātāmua, te manaʻo atu ai te taʻata. E te manaʻo poroʻi hoʻi te feiā. Ē? E hiʻo noa mai tō mātou hōhoʻa, tē topa atu ra te mahana, e nehenehe nā reira tātou e parau, tē haere atu ra vau i te retraite, haere atu ra vau i te reira. I te mātou e vai noa mai e tae roa atu, nō te mea poroʻi ra te feiā ʻāpī faʻaitoito. Ē? Faʻaitoito, nō te mea tōroʻa nehenehe roa te, i te tōroʻa hānau, e faʻaitoito e tō taua, e tāpeʻa mai i te vāhi ia. Te auraʻa ra nāna hoʻi paʻi hōroʻa mai. Terā tāraini ia ʻoe, terā tā ʻoe. E tae atu tā ʻoe, terā ia. Poroʻi e feiā ʻāpī faʻaitoito, ē? ʻA hiʻo mai. Tōroʻa mai terā, ʻo tae parau ra tōroʻa nehenehe roa te. ʻAita e tōroʻa hau atu ā, tae i te reira, te parau tōroʻa e. E ora paʻi terā parau e, ʻimi paʻi terā, e te ora hōʻē taʻata, ē? Ia te Atua anaʻe rā te reira. Terā manaʻo mātāmua, nā reira, terā. Nō te terā uiraʻa tā ʻoe, ā? Nō roto hoʻi i rave, i haere mai hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei, ʻimi te maʻori faʻaora, ā? Car le Fils de l'homme est venu sauver, chercher et sauver ce qui était perdu. Nehenehe parau e, teie nei ʻohipa tā mātou e rave nei, e ʻere mātou i te taʻata mātāmua roa. Un des premiers pompiers qui est venu, ʻōna paʻi te tumu, c'est Jésus. Hein? Le Fils de l'homme est venu chercher, ʻua haere mai ʻōna i roto i te ao, e ʻimi i te taʻata, tei roto ʻōna i te fifi, tei roto tōna ora ʻaita, māuiui ānei, pohe ānei, e venu. ʻAita ʻōna e haere noa mai e, il est venu pour périr aussi, hein, sauver, pour périr, il est venu pour sauver, pour périr, poroʻi, tā hinaʻaro i te poroʻi, te feiā ʻāpī, c'est un des métiers les plus beaux du monde. ʻUa ia tōroʻa mai te huru, hōroʻa ʻoe, ʻoe hora, nō terā taʻata ʻo tei fifi. Nō reira, mai te peu e, nā roto haere mai te mea tiʻaraʻa, faʻaitoito te haʻapiʻiraʻa. Faʻaiti terā mau ʻohipa ʻino, haere te haʻapiʻiraʻa. Passer mau mea, mau roaʻa mai mau parau tūʻite, mai te peu manaʻo ʻoutou e tano teie nei parau tūʻite tā ʻoutou e ʻoʻomo mai roto i teie nei pū a te mea, mau faʻehau tū, faʻehau, haere mai. C'est un des plus beaux métiers du monde. la Polynésie, ʻia ora na. ʻIa ora atu na te aroha iā ʻoe Pōrīnetia. Et bienvenue encore dans cette émission La Vérité Présente. E mānava faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i roto i te haʻapurororaʻa, ʻoia hoʻi te parau mau o te tau. Je profite de saluer le corps des sapeurs-pompiers de toute la Polynésie. Tē hinaʻaro nei au i faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē maitaʻi i te mau faʻehau tupu e auahi nō Pōrīnetia nei. Et merci du fond du cœur pour tout ce que vous faites pour le bien-être de la population. E māuruuru maitaʻi mai roto roa mai i te hōhonuraʻa o te ʻāʻau, nō te ʻohipa tā ʻoutou e rave nei, nō te mau huiraʻatira atoʻa. Māmū. Māmū. Est le titre du message d'aujourd'hui. Tā tātou ia tumu parau nō teie poʻipoʻi. Suite aux plaies qui se sont abattues sur l'Égypte, I muri aʻe i te mau pohe ʻo tei topa mai nei iā ʻAifiti. Le pharaon décida enfin Faʻaoti aʻera Faraō. De laisser partir le peuple d'Israël pour la nouvelle terre. I te vaiiho i te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera ʻia haere nō te fenua ʻāpī. Celle de Canaan. ʻOia hoʻi te fenua o Tanaana. Dieu ne le conduisit point par le chemin du pays des Philistins. ʻAita te Atua i arataʻi nā te ʻēʻa e tae atu ai i te mau ʻāti Firiteti. Qui était à cette époque le chemin le plus court. Te reira hoʻi te ʻēʻa poto roa aʻe nō taua anotau ra. Mais Exode chapitre 13, verset 18. I roto rā i Exodo i te pene 13, ʻīrava 18. Nous raconte que Dieu fit faire au peuple un détour par le chemin du désert vers la mer Rouge. E parau mai nei iā tātou, ʻua faʻatupu ʻē atu ra te Atua i taua mau taʻata ra nā te mētēpara i te miti ʻuteʻute. Oui, Dieu fit faire au peuple un grand détour. ʻOia mau, ʻua faʻatupu ʻē atu ra te Atua i taua mau taʻata ra. Pour que ce peuple puisse se défaire de cette influence égyptienne. ʻIa nehenehe teie pupu taʻata ʻia vaiiho i te mau peu i vai na i ʻAifiti. Avant d'entrer dans la nouvelle terre. Hou rātou e tomo atu ai i roto i te fenua ʻāpī. Dieu était avec eux. Tē peʻe iho te Atua iā rātou. De nuit comme de jour. Mai te pō e te ao atoʻa. La colonne de feu la nuit pour les guider. Pou auahi i te pō nō te arataʻi iā rātou. Mais aussi pour les protéger du froid du désert. Nō te pāruru atoʻa iā rātou i te toʻetoʻe o te mētēpara. La nuée. Te pou ata. Pour les protéger de la chaleur le jour et les guider. Nō te pāruru iā rātou i te ʻeaʻea i te ao, e nō te arataʻi atoʻa iā rātou. Ils étaient en marche dans le désert vers la nouvelle terre. Teie rātou e haere nei i roto i te mētēpara nō te fenua ʻāpī. Sans danger. ʻAita roa e fifi. Car Dieu était avec eux. Nō te mea, teie te Atua e peʻe iho iā rātou. Et soudainement, E ʻaita i mahia. Surgit le premier obstacle dans leur marche avec Dieu. E fā mai ra te fifi mātāmua i roto i tō rātou haereʻa e te Atua. Ils prirent peur. Mataʻu aʻera rātou. Ils ne voyaient plus que cet obstacle devant eux. ʻIte noa atu ra rātou i te mau fifi i mua iā rātou. Cette grande barrière d'eau infranchissable au regard de l'homme. Teie patu pape e ʻore roa e nehenehe nā roto atu iā ʻoe i te hiʻoraʻa a te taʻata. La mer Rouge. ʻOia hoʻi te miti ʻuteʻute. Les Israélites commençaient même à oublier que Dieu était là. E ʻua moʻehia e te ʻāti ʻĪteraʻera i te haʻamanaʻo ē teie te Atua e peʻe iho iā rātou. Avec eux. Peʻe iho iā rātou. Ils se lamentèrent. Teie rātou e auē nei. Murmurèrent contre Moïse. E ʻoʻomohu rātou i mua iā Mōte. Et dans Exode chapitre 14, verset 11, I roto i te Exodo i te pene 14, ʻīrava 11. Nous lisons ceci. Tē taiʻo nei tātou. Ils dirent à Moïse, ʻUa nā ʻō aʻera mai ra rātou iā Mōte. N'y avait-il pas de sépulcre en Égypte ? Nō te mea, ānei ʻaita ʻo ʻAifiti e tanuraʻa? Sans qu'il fût besoin de nous mener mourir au désert. I arataʻi mai ai iā mātou, ʻia pohe mātou i teie nei mētēpara. Que nous as-tu fait en nous faisant sortir d'Égypte ? E aha ʻoe i nā reira mai ai iā mātou, i te arataʻiraʻa mai iā mātou mai ʻAifiti mai? Le verset 12. ʻĪrava 12. N'est-ce pas là ce que nous te disions en Égypte ? E ʻere ānei teie tā mātou i parau atu iā ʻoe i ʻAifiti? Laisse-nous servir les Égyptiens. ʻA nā ʻō atu e mātou e vaiiho noa ānei mātou e tāvini noa na i tō ʻAifiti. Car nous aimons mieux servir les Égyptiens E mea maitaʻi aʻe hoʻi iā mātou ʻia tāvini atu i tō ʻAifiti. Que de mourir au désert. I te pohe mātou i teie nei mētēpara. Moïse E Mōte. Moïse. Mōte. Pourquoi ? Nō te aha? Pourquoi ? Nō te aha? Comment allons-nous franchir cette mer ? Nāhea mātou e haere atu ai nā roto i teie miti? De plus, e hau atu. Les Égyptiens seront bientôt là pour nous exterminer, mais pourquoi ? Teie mai nei tō ʻAifiti nō te haere mai haʻamou ia mātou, nō te aha? Tu aurais dû nous laisser en Égypte. ʻA hari ʻoe e vaiiho noa ia mātou i ʻAifiti. N'y a-t-il pas des sépulcres en Égypte ? ʻAita ānei vāhi hunaraʻa e vai i ʻAifiti? Que nous as-tu fait ? E aha tā ʻoe i rave nō mātou? As-tu maintenant vu la situation dans laquelle nous sommes ? Tē ʻite ra ānei ʻoe i te ʻohipa i tupu ra e te vairaʻa o mātou? C'est ta faute, Moïse. ʻO ʻoe te tumu o te ʻohipa. C'est ta faute. ʻO ʻoe tei hape. Ah, cette histoire Teie ʻāʻamu. ressemble à ce peuple croyant que nous sommes. Riro maitaʻi i teie nūnaʻa tiʻaturi o tātou nei. Ce peuple traversant des moments difficiles. Teie nūnaʻa e ora nei i roto i te hōʻē taime fifi. Ce peuple marchant vers le pays céleste de Canaan. Teie nūnaʻa e haere atu nei i roto i te fenua ʻāpī nō Tanaana. À chaque obstacle, I mua i te mau faʻatautupuraʻa. à chaque difficulté, I mua i te mau fifi. à chaque défi, E i mua i te mau faʻatiʻoraʻa. nous nous lamentons. Eʻita tātou e auē. Nous murmurons contre Dieu. Eʻita tātou e mumuhu nei i te Atua. Nous murmurons contre Moïse. Eʻita tātou e mumuhu nei. Nous murmurons contre les dirigeants politiques. Eʻita tātou e mumuhu nei i te mau faʻatere poritita. On aurait dû fermer les frontières. ʻA hari ʻōpanihia te mau ʻōtiʻa. On aurait dû faire ceci et cela. ʻA hari nā ʻō hia, nā ʻō atu. On aurait mieux géré cette crise sanitaire. E ʻua au maitaʻi te arataʻi. Voyez-vous, aujourd'hui, nous avons tant de cas Covid-19 positifs. ʻUa rahi teie maʻi Covid-19. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. La critique Te faʻahapa. est plus facile que la pratique. Mea ʻōhie aʻe i te faʻaʻohiparaʻa. La critique Te faʻahapa. est la puissance des impuissants. Teie te pūai o te feiā paruparu. Chers amis, Hoa here mā. pour ceux qui le souhaitent, Nō te feiā atoʻa e hinaʻaro. prions pour nos dirigeants politiques. E pure anaʻe nō tō tātou mau faʻatere. Quel que soit leur parti, Tae noa atu ai tā rātou. au lieu de le critiquer, Mā te ʻore e faʻahapa atu. prions pour que cette gestion de la crise sanitaire soit la meilleure possible. E pure anaʻe ʻia nehenehe te tiʻaʻauraʻa o te mau maʻi ʻia maitaʻi atu ā. Prions pour le corps médical. E pure anaʻe nō te mau tino utuutu maʻi. Prions pour les pompiers. E pure anaʻe nō te mau faʻehau tupu e auahi. Prions en faveur de notre fenua. E pure anaʻe nō tō tātou fenua. Les enfants d'Israël Te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. ont tellement focalisé leur attention sur l'obstacle E ʻua hiʻo tūtonu rātou i niʻa iho i te mau faʻataupupūraʻa e vai nei. sur cette barrière d'eau qui les arrête, I niʻa i teie pātiʻa e tiʻa mai nei i mua ia rātou. qu'ils ont totalement oublié que Dieu est là. E ʻua moʻe roa ia rātou ē, teie te Atua e pīhaʻi iho ia rātou. Tout comme nous, aujourd'hui, Mea tātou atoʻa i teie mahana. nous sommes tellement concentrés sur la montée de la pandémie que parfois, E tē hiʻo nei tātou i niʻa iho i teie maʻi e parare nei, e te tahi taime. nous oublions que Dieu est là. Moʻehia ia tātou ē te Atua i ʻō nei. Nous oublions que Dieu existe. Moʻehia ia tātou ē tē vai nei. Nous oublions que Dieu contrôle toutes choses. Moʻehia ia tātou ē, tē tiʻaʻau nei te Atua i te mau mea. Nous oublions tout. Moʻehia ia tātou i te mau mea. Cette colonne de feu durant la nuit. E teie pou auahi i te pō. Et la nuée pendant le jour. E te pou ata i te ao. Nous oublions même cette vision de la Canaan céleste. E ʻua moʻe-roa-hia ia tātou i teie ʻōrama nō te Tanaana i te raʻi. Voilà ce qui nous empêche de traverser la mer Rouge. Teie te mea e haʻafifi nei ia tātou ʻia rātere nā roto i te miti ʻutuʻutu. Parce que nous avons oublié cette vision de l'avenir. Nō te mea ʻua moʻehia ia tātou i teie ʻōrama te parau nō ananahi. Canaan céleste. Tanaana i te raʻi. Oui, chers amis. ʻOia, hoa here mā. La situation dans laquelle nous vivons Te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. ressemble vraiment aux Israélites devant la mer Rouge. Hōhoʻa maitaʻi i te mau ʻāti ʻĪteraʻera i mua i te miti ʻuteʻute. Et nous laissons la crainte. E tē vaiiho nei tātou i te mataʻu. Nous laissons la peur prendre le dessus. Tē vaiiho nei tātou i te riʻariʻa, ʻia nā niʻa ia tātou. Le peuple avait peur. ʻUa mataʻu te nūnaʻa. Ils avaient de quoi avoir peur. Parau mau, e au hoʻi mataʻu. Le peuple avait peur. ʻUa mataʻu te nūnaʻa. Il y avait de quoi avoir peur. E parau mau, nehenehe atoʻa rātou e mataʻu. Ils savaient qu'ils allaient périr. ʻUa ʻite rātou ē, e pohe pauroa rātou. Il s'en est pris à Dieu. Riri aʻera rātou i te Atua. Il s'en est pris à Moïse. Riri aʻera rātou ia Mōte. Mais Moïse Terā rā ʻo Mōte. va leur donner le moyen de sortir de cette situation. E hōroʻa Mōte i te rāveʻa nāhea e tātara mai ia rātou mai roto mai. Il dit au peuple d'Israël, ʻUa parau atu ra i te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera. Mamou ! Mamou ! Au verset 14. I roto i te ʻīrava 14. L'Éternel combattra pour vous. Nā Iehova hoʻi e ʻaro i tā ʻoutou tamaʻi. Et vous, ʻĀreʻa ʻoutou. gardez le silence. Pārahi noa na ʻoutou. Mamou ! Mamou. Ne laissez pas la peur vous contrôler. ʻEiaha e vaiiho i te mataʻu i te arataʻi ia ʻoutou. Cessez d'avoir peur. ʻA faʻaea na i te mataʻu. Ne permettez pas à votre tendance humaine de vous entraîner dans l'inquiétude. ʻEiaha e vaiiho i tō ʻoutou huru taʻata i arataʻi ia ʻoutou i roto i te tapitapi. Ne laissez pas la crainte vous contrôler. ʻEiaha e vaiiho i te taiā i te arataʻi ia ʻoutou. Vous empêchant de voir l'intervention de Dieu. Mamou ! I te ʻoreraʻa e ʻite i te faʻanahoraʻa a te Atua i te parauraʻa mai, mamou. En d'autres mots, ayez foi. ʻOia hoʻi, ʻia mau tō ʻoutou faʻanahoraʻa. Ne regardez pas aux circonstances, ʻEiaha e hiʻo i te mau mea e tupu nei. mais au maître des circonstances. ʻO te Fatu rā o te mau mea e tupu nei. Moïse leur dit, Parau atu ra Mōte ia rātou. Ne crains rien. ʻEiaha e mataʻu. Restez en place. Pārahi noa na. Regardez la délivrance. ʻA hiʻo na i te faʻaora. Gardez le silence. Pārahi noa na i roto i te faʻaora. Mamou ! Soyez fermes. Mau pāpū. Vigilants. ʻIa itoito. Ne commencez pas à vous agiter. ʻEiaha ʻoutou e ʻāueue. Ne bougez plus. ʻEiaha e haʻuti faʻahou. Vous verrez comment Dieu vous délivrera. E ʻite ʻoutou nāhea tā te Atua faʻaoraraʻa. Silence. Mamou. Calmez-vous. Pārahi mau. Ne murmurez plus. ʻEiaha e ʻōmuhumuhu. Mais attendez calmement la délivrance de Dieu. E tīaʻi rā i te faʻaora a te Atua mā te hau. Chers amis, Hoa here mā. nous devons nous positionner. E au ia tātou ʻia māʻiti tō tātou tiʻa. Choisir de ne pas regarder aux circonstances de la vie, I te māʻitiraʻa, i te hiʻo i te mau mea e tupu ra i roto i te oraraʻa. à nos difficultés, Tō tātou mau fifi, mau peʻapeʻa. nos problèmes. Tō tātou mau fifi. Parfois, Te tahi mau taime. nos problèmes paraissent immenses. Tē ʻite ra tātou ʻua rahi tō tātou mau fifi. S'ils nous submergent souvent, I te mea hoʻi ē, tē rahi mau na i te tahi, c'est parce que nous les voyons plus grands qu'ils ne le sont en réalité. Nō te mea tē hiʻo faʻarahi nei tātou ʻia au i te mea e au ʻia hiʻohia. Refusons. Pātoʻi ana. Refusons de regarder en arrière. Pātoʻi ana i te hiʻo i muri. Refusons de regarder aux circonstances. Pātoʻi ana i te hiʻo i te mau mea e tupu nei. Mais regardons à Dieu, E hiʻo rā i te Atua. à sa délivrance. I tāna faʻaoraraʻa. Calmons-nous. Faʻaea noa tātou. Ne laissons pas le champ libre à l'ennemi. ʻEiaha tātou e vaiiho i te ʻēʻa tiʻa mai i te ʻenemi. Gardons le silence. Faʻaea noa tātou i roto i te māmū. Mamou. Māmū. Ayons foi. E mau i tō tātou. Nous verrons la mer Rouge s'ouvrir. E ʻite atu ai tātou i te miti ʻuteʻute. Notre vision. Tā tātou ʻōrama. Notre futur s'ouvrira devant nous. E mahea te mau mea. Nous n'aurons plus à regarder en arrière ni aux circonstances. ʻEita tātou e hiʻo faʻahou i muri, tae noa atu i te ʻohipa i te. Les Égyptiens que nous voyons aujourd'hui, Te mau taʻata nō ʻAifiti tā tātou i ʻite nei, nous les verrons plus jamais. ʻEita tātou e ʻite faʻahou ia rātou. L'histoire nous dit que Dieu s'adressa à Moïse. Tē parau ra te ʻāmui e faʻatae mai nei te Atua i te parau ia Mōte. Moïse, Mōte. lève ton bâton. ʻA hōpoi na i tā ʻoe rāʻau i niʻa. Étends ta main vers la mer. ʻA tītoʻo na i tō rima i niʻa i te miti. Et divise-la. E vāhi ana. Et les enfants d'Israël entreront dans la mer à pied sec. E ʻia haere noa ana te tamariʻi a ʻĪteraʻera nā rōpū i te moana. À pied sec. Nā niʻa i te repo marō. Moïse Mōte. leva son bâton, Tītoʻo aʻera i tāna. étendit sa main sur la mer. E ʻua tītoʻo i tōna rima i niʻa i te miti. Et un violent vent se leva et souffla. e tāhiri mai nei te mataʻi. Pūai! Les eaux de la mer furent divisées. Te pape o te miti ʻuteʻute ʻua vāhi. Et se rassemblèrent en murailles de chaque côté. E ʻua haʻaputuhia aʻera e piti nā pae piti. Laissant un passage sec au milieu. Vaiiho aʻera i te ʻēʻa marō i rōpū. Les Israélites marchaient le long de ce chemin sec. E ʻo ʻĪteraʻera e haere atu nei nā niʻa i te ara tiʻa ʻua marō. Et sortirent sains et saufs, bien loin de leurs poursuivants. E ʻua ora pāʻatoʻa rātou, ātea roa i te feiā e tāpapa mai nei. Chers amis, ʻO here mā. Peu importe votre mer Rouge aujourd'hui. Noa atu e aha te miti ʻuteʻute e vai nei i mua ia ʻoutou i teie. Peu importe votre désert aujourd'hui. Noa atu e aha te mētēpara nō ʻoutou i teie mahana. Peu importe votre combat aujourd'hui. Noa atu e aha tā ʻoutou ʻaroraʻa i teie mahana. Par la foi, nā roto i te faʻaroʻo. Votre combat tā ʻoutou ʻaroraʻa. Deviendra celui de Dieu. E riro ei ʻaroraʻa nā te Atua. Vous savez, ʻite mai ʻoutou. Ne venez plus à Dieu. ʻEiaha e haere faʻahou mai i te Atua ra. Quand tout va mal. Mai te peu ē tē fifi ra ʻoutou. Venez à Dieu en tout temps. Haere mai rā iāna ra i te mau taime atoʻa. L'Éternel combattra pour vous. Nā Iehova hoʻi e ʻaro i tā ʻoutou. Et vous, ʻāreʻa ʻoutou. Gardez le silence. Pārahi noa na ʻoutou. Face à l'expansion rapide du Covid-19. I mua i te parare vitivitiraʻa o te maʻi Covid 19. Positionnons-nous. E māʻiti maitaʻi anaʻe tātou. Calmons-nous. E faʻaea noa tātou. Regardons à Dieu. E hiʻo anaʻe i te Atua. Et non aux circonstances. ʻEiaha rā i te mau mea e tupu nei. Nous le verrons alors intervenir en notre faveur. E ʻite atu ai tātou iāna ʻia faʻatupu i tāna faʻaotiraʻa. Chers amis, ʻO here mā. Ayons foi. ʻIa mau tō tātou faʻaroʻo. Ayons foi. ʻIa mau tō faʻaroʻo. Regardons à Dieu. Hiʻo anaʻe i te Atua. Plutôt qu'aux circonstances. ʻEiaha rā hiʻo i te mau mea e tupu nei. Que Dieu vous bénisse. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. De tous les cœurs de la terre, tu as choisi le mien, si imparfait et meurtri, empli de désespoir. Seigneur, tu m'aimes, je le sais, je voudrais tant te remercier de vouloir aimer et sauver mon cœur meurtri par la vie, un cœur meurtri. Par quel miracle, doux Jésus, as-tu perçu l'appel lointain d'un cœur si brisé ? Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. Tes mains bénies et si pures ont transformé mon cœur, lui autrefois si blessé, chante aujourd'hui sa joie. Dans l'obscurité, tu m'as trouvé, moi, une brebis égarée. Tu m'as libéré de mes peines, agneau de Dieu, mon roi. Un cœur meurtri, par quel miracle, doux Jésus, as-tu perçu l'appel lointain d'un cœur si brisé ? Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. cœur. Prends-moi tel que je suis entre tes mains, je désire abandonner tous mes fardeaux et mes peines, Seigneur. Mon Dieu, par quel miracle, doux Jésus, as-tu perçu l'appel lointain d'un cœur si brisé ? Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. Par quel miracle, doux Jésus, as-tu perçu l'appel d'un cœur si brisé ? Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. Merci de tant aimer mon cœur. Nous prions. Tē pure nei tātou. Éternel Dieu Tout-Puissant, Tō mātou Atua Metua mana hope. Merci pour cette histoire du peuple d'Israël. Māuruuru nō te ʻāʻamu o te pupu taʻata o ʻĪteraʻera. Quelle leçon pour nous. Auē haʻapiʻiraʻa nō mātou. Merci Seigneur, Māuruuru e te Fatu. Parce que tu nous appelles Nō te mea tē piʻi mai nei ʻoe ia mātou. À regarder vers toi, E hiʻo tūtonu i niʻa iā ʻoe. Malgré les difficultés, Noa atu te mau fifi e vai. Malgré les problèmes de la vie. Noa atu te mau faʻataupupuraʻa o te oraraʻa. Plusieurs d'entre nous E rave rahi rotopū ia mātou. Focalisent notre attention sur les problèmes, E faʻatūtonu nei i niʻa i te mau fifi e vai nei. Sur les difficultés, I niʻa i te mau faʻataupupuraʻa. Sur cette mer Rouge. I niʻa i te miti ʻuteʻute. Tu nous invites ce matin Tē tītau mai nei ʻoe ia mātou i te À regarder à toi. ʻIa hiʻo rā i niʻa iā ʻoe. Comme tu as délivré le peuple d'Israël, Mai tā ʻoe faʻaora i tō ʻĪteraʻera. Nous avons cette foi Tē vai nei te faʻaroʻo ia mātou. Que tu vas nous délivrer également Nā ʻoe atoʻa e faʻaora ia mātou. De cette situation difficile. I roto i teie faʻanahoraʻa fifi. Bénis la Polynésie. Haʻamaitaʻi mai i tō Pōrīnetia. En ton nom, Jésus. I tō ʻoe iʻoa Ietu. Amen. Amen.